Alors faire le grand coureur est un navire de malheur. Quand il s'en va en croisière pour aller chasser l'anglais, le vent, la mer et la guerre tournent contre le français. Il est parti de l'Orient avec belle-mère et bon vent, du cinglet bâbord amure, naviguant comme un poisson. Un grain tombe sur sa mâture, dans le corsaire en ponton. Il nous fallut remater et bougrement relinguer, tandis que l'ouvrage avance, on signale par tribord un navire d'apparence amantelé de sa bord. C'était un Anglais vraiment à double rangée dedans, un marchand de mort subite, mais le Français n'a pas peur. Au lieu de brasser en fuite, nous le rangeons à l'honneur. Les boulets pleuvent sur nous, nous lui rendons coup pour coup, pendant que la barbe enfume à nos braves matelots. Dans un gros bouchon de brume, il nous échappe aussitôt. Nos prises au bout de 6 mois ont pu se monter à 3. Un navire plein de patates, plus qu'à moitié chaliré. Un deuxième de savates et le dernier de fumier. Avions à nos repas, des gourganes et du larance, du vinaigre au lieu du vin, des biscuits pourris d'avance et du camphre le matin. Cette affreuse misère, quand chacun s'est vu perdu, chacun selon sa manière s'est sauvé comme il a pu. Le capitaine et son second sont sauvés sur un canon, le grand maître sur la grande ancre, le commis dans son bidon. Ah, le sacré vilain camp, le voleur de ration. Et sa cuiserie et son croc, il s'est mis dans la chaudière comme un vilain pot au feu. Il est parti vent arrière, a péri au feu de Dieu. De notre horrible malheur, c'est le calfat et l'auteur, en tombant de la grande une dessous le gaillard d'avant, arrondi dans la cambuse, a crevé le bâtiment. Le cœur, ayez donc belle manière et payez-nous largement du vin, du rack, de la bière, de l'amour aux quatre vents.